Wagi nek yeqqar: "Salut monsieur le dragon. Azul, moi je cherche le parfum n Tizwal. Nekkini ḥemmleɣ Tizwal a Mimi." A Mimi. Ah, wa. A Mimi-agi-nni xas supprimer-it seg uqerruy-ik. Nekkini mačči d Mimi-k, la d Kiki-k, la d Wiwi-k. Tḥemmleḍ les parfums Tizwal, y a pas de problème, ad k-d-fkeɣ le parfum Tizwal. Ma yella teqqareḍ a Mimi i yakk yergazen i tettwaliḍ, neɣ i tettemliliḍ, dagi fiha inna. Acu ak-iniɣ, seggem iman-ik, sali aserwal-ik, ẓeyyer taḥzamt-ik. Axaṭer lukan ad d-teɣliḍ akked ṣṣḥab Beɣliya, ur k-ttaraṭin ara. Lmuhim, lparfan Tizwal, asmi ad d-heggint Tizwal ad wwent, ruḥ ẓẓem-itent di tissirt, tissirt-nni n lqahwa, bac ad k-d-tefk aman. Mi k-d-fkan aman, ḍel yes udem-ik, lkur-ik, iḍarren-ik, ifassen-ik, ruḥ qqim i yiṭij, waḥed 3 minutes kan, ça suffit. Mi tekkaweḍ, rnu xdem cwiṭ n ṭṭalk bac ur tettruḥu ara. Aql-ik d Tizwal en personne. L'équipe, ur tettut ara n tijama commentaire, abonnez, partagez, explore, wa wen-yefk Rebbi lxir, ar tufat.